Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ade Islami Dhiriulhunge mulin a programakan emmeha belun terena marhaba dannawan. Islami Dhiriulhun me programaki Ministry of Islamic Affairs Public Service Media guligen genestwe programe. Me program alumen geneste eruga alumen komme program egge ves tafatu mawdu ege ihtiyar ko e mawdu ka wahaka dakka me gendani alumen mawdu e kandala e mawdu ka wahaka dakka abadde alumen iskande kamaki samal kande kamaki evira ku mujtamaw ga hinga kantattaka gule gotun tiebe forna beenum waane mawdu mattake dini nazar kon geneste veto masekke korun hauriya be forna sengiwada gannuwan fada miyodu alumen ge mi mujtamaw ga ad muli duniye ga ves emme bodu kamakam mi hinga mundani covid nawara ga balimadu kamuge kantatta awme mi kantato terega detin hatorumas miharu heda kofawa iruga awme miharu abades mi dakka wahakya ki covid nawaran araigathumathaka awme samal kan denje hena kantattaka gule gotun eki daira takun e daira tahuge muhimmukan gule gotun awme wahaka dakka me gendani egotan alon hitangarani mi hafta ga awme Islami Dhiriulhun program ga wahaka dakka lani midenne wifada daira kashe covid nawaran araigathumathaka awme samal kan denje hena iskan denje hena daira ka gule gotun adalume wahaka dakkalaani covid nawaran araigathumathaka ijthimai adhi nafsaanee dulhaheyo kamuge muhimmukan gule gotu adalume miyaduge program ga alume nakiga mi mawdu wahaka dakkalumathaka bayar wadagen devani Sheikh Ahamed Fahumee Didi Sheikh program marhaba angeta adalume irada kurabya program ga kuriyan hori bataw ge terega alume idenne mawdu ade covid nawaran araigathumathaka ijthimai adhi nafsaanee dulhaheyo kamuge muhimmukan gule gotu tiebe forna beenun ter mawdu mattake genestwe to masay koramu gendana kuriyan hori bata kalumen dani koda koda ishtiharuge wagutu kola kaffahuga ade sefaru Islami Dhiriulhunge mi haftage program emmeha belun terena marhaba dannawa awun feshmuga faha kolli fadan alugume mi haftage Islami Dhiriulhun program ga wahaka dakkane mawduwaki covid nawaran araigathuma ijthimai adhi nafsaanee dulhaheyo kamuge muhimmukan gule gotu shalumen de kamege wahaka mi dakkani covid nawaran araigathumage muhimmukamege gotuga ei ijthimai dulhaheyo kamuge wahakeka nafsaanee dulhaheyo kamuge wahakeka shalumen nam furatama belun terena feshmu gotu mi de ba taaruf kol de faanto ijthimai dulhaheyo kamaki adhi nafsaanee dulhaheyo kamaki ko baka Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ade ekome mujtamai gaves kantatta hingamum midani duniyege usul nota Allah subhanahu wa ta'ala duniye lawafa wa ekalange sunnate gotun abadu eggota kan bay faharu kantatta nikan rangalan hunnane ba faharu dira kantatta ka dimawane ei kom mehenne covid nawarya guligen anna tafata kenno atibe fon adosan kannenge divhi baham bone fonna awru bahe duni hingani toshali dulayashe toshali vi fonnoge dekle wanato ege mi famwetta honnani effam darun aneffam mati mara faadaka adi gudam mege mi hala gotak gosse hame ehme awunmen mi duniyege bimabeliyas duniyege bimyoti mulin ivwara kanno adi godan ko bay fahara maccatiriyef mi faabanjehe ekhala gotakan awunmenge mi hayatuge mi maddi hayatuge duniyawi hayatu kantatta kuriya midani kitamme tanawaskama ufala ramuga awunmen ule duwaswaren ahartake kama vias kommes khala tafatu take undagu take kommes warigge balimadukan take awunmenna eba kurmatlan jihe midenne wihen miyanna mi tafatuta ekhala kantatta hoga muli mujtamawge baaberi bume bay fahara eba beenumge ekhala horiha kamegga muli mujtamawge baaberi beenumbe mi midenne wikhala kankamuga muli mujtamawge ibbayak anebbayak ekak anikak ailage teriyege afradunge meduga mi onnan jehe gaykama guluntaka mikhala kantatta emme edive gotegga emme rangalu gotegga otun ei hagigatuga ijthimai hamajihumaki ijthimai sihataki ijthimai gotun kame rangalu kon otumaki agun minna bay fahara mi sihate bunaira nafsaanee sihate ijthimai sihate mehen bunaira hama kulliyaka sihate bunama ekiga
ඒ ඉදිකොළ අන්නානේ බයිය නුවත බලියුමෙන් හොන් අවමෙ බොලුගාරි හිමි කාකන්දතක එහෙන්නම ඉජ්තිමායි ගොතුන් අගුන්මෙන් හමජහමේ බුනේ මේක බානේ කො මෙහෙන්නේ බයිය ගවාහ කියනෝ බොලුගාරි හිමි ගවාහ කියනෝ තනෙග්ග රිහුමි ගවාහ කියනෝ මුල්සෙන්නග ගවාහ කියනෝ එහෙන්නම ස්කුරින් අගුන්මෙ දෙන්නේ විහෙන් වර රීතිකොන් ඔමාංකොන් අගුන්මෙන්ගේ මුලි මුජ්තමෝ කන්තත්ත හුරු දෙන් කොවිඩ් නවාරය ගුළුගෙමි වීගතකී අගුන්මෙන්න ඉජ්තිමායි ගොතුන් අගුන්මෙ එක කොනේ එක කුරිමි දෙන්නේ විහෙන් එහි තෙරුවමා එබ්බාර්ලමා දෙක ෆරිත කමුගේ ගුළුන්ත බෙහෙට්ටුම මිකංකම වර බොඩු බුරුලෙන් අරාෆි අගුන්මෙන් මේ මිහාර මිකියාගත බන්දුවගෙන් ඉංග්‍රීසියෙන් මිකියාගත ලොක්ඩවුන් වගෙන් තිබෙ මිජහුනි ඒගේ නතිජාය ගොතුන් හගීගතුග එකහල වරගින කන්තත්තක බුරු අරාගෙන් හිච්ච එහෙම් වියස් අගුන් හිතුන් මී මුද්දතුගේ තෙරේග මිදෝස්තාව තෙරේග කන්තත්තන් එමෙ ගෝස්වගෙන් දියුරුවෙස් අගුන්මෙන්ගේ වාහකතක ආදි කමාබේ ෆරාත්තෝගේ ඉර්ෂාද එකීග අගුන් හිතුන් අගුන්මෙන්ගේ දිවෙහින් ඒ ඉජ්තිමායි ගුළුන්ත දෙමෙහෙට් අගුන් මෙන්න එක්ගේ අනෙක්ගේ හිඟාදාෆ නොදවනස් මියදු අගුන් මෙන්න මේ ලිබිෆාවා වසීලත සෝෂල් මීඩියා ෆෝන් අදි එනුම්වෙස් මිකාල වසීලත බේනුම් කොග්ගෙන් මිහුන්නා ගුලා හම ෆෙන්න ගොත වාහක දක්කා ඉවිස් කහල දතිකම එබෙත්තු බලා ඔළුම් ෆිලුවා මිකංකම් කොරම මිදියයි අතෆාතු මේ ලෙවල්ග මෙදන්නවී එමෙ මතින් සරුකාරුම් වෙස් ඇසි හිදායිරාන් වෙස් ආදී ඉජ්තිමායි දායරන්ස් ෆුළුහම් වෙස් ඉංගේතෝ නරුහම් වෙස් අදි හොස්පිටල් තහොග මිතිබවා හොරිහා ස්ටාෆ් මිසාලක එම්මෙ බුරකොන් අගුණුමෙන්ගේ බලි මීහුන්න බලි විදානකම ලෆා කරවේ මීහුන්නන් එහි තෙරිවි එබ්බේ ලැබ් ටෙක්නිෂියන් ඉංගේතෝ එමීහුම් මේ හොරිහායම්මෙන්ගේ මේ සාම්පල් තකයි චීනගා රියා දුවාලු වර බුරකොන් මසකේ කුරිබේ ලැබ් ටෙක්නිෂියන් එමීහුන්ග වාහකම අගුණ අදාන් කොල්ලම් බේනෝ මිකාල ප්‍රෝග්‍රෑම් එක තෙරියක හගීගතුග මිදෙන්න විහෙන් ඉජ්තිමායි dulhaheyokan awun menteriyege ebo oy ennames miyodugo mawduga awun mi kiyani ei awun menna mi kamun araigathumathaka beenumwane kamiki ehemme meg baaneki mihatanan awun men ijtimai kantatta nafsaanee dulhaheyokan gitu ijtimai kantatta hama hinhama jihe waraka rangala gendewunu kamuga vies adives e baahama ituru kurave to ega awun menna unikame geneifa ebo ittu hama komme mihekwes fardi gotumes jamai gotumes muassasatakumes eba jihe balala komme swaraka nostakum feni wadagam fawane bay kantatta hoga do halikame do diyakame horiwahaka ei insanunge terege unnane kame ngeto evves kame mi 7% furihama yakashe awun menna kan noek kuren kommes kahala masatake hunnan hama ehimme mikahala kamege terege awun men ule yuru ruhani gotun nafsaani gotun imme furihama yak nun awun tibeniki ega nafsaani gotun miya balikashikamaki hagigatuga agun men aammu dirulun miige kurin agun men garaaji duhokus no de kefada gotakan awun men banduwegen tibe mijhun eya guligin atuwejja adi ehin kantattake kambuduma haasuma fikur boduma mikahala kantattaken agun menna veriwejji ei misalaka bay mihunge wazifa gillunu dottahama bay mihunge wazifa gillunu hama ehimme mi bay vifarita bandu kuren jehun kudi kudi vifarin peshgen bodati resort takadda de bandu kuren jehun ehim eya guligen agun menge mi dirihurun ega wacce bina mi wani kaabota ketiga macce eta ketige datikamen agun men eba aade ingeto ehim wima emme bodam mi kambodu masalekan agun men fennani mi balige ituru baliden agun te feturu me ebade bakiwarka ebade hennames ආම්දනී ලිබේන වගේ මෙතිය දෙම්මියා කම්බොඩු ෆිකුරු බොඩු මි අයින්ගෙත අවුන්මෙන්ගේ හම කොමසරක දන්න නෝනිය අවුන්මෙන්ගේ නම්බරත ලිබිෆා බයි බේෆ්‍රොන් එබුරි ගුලාලාෆ විදාල තිමන්න මෙවලනේ හම නෝනි දිගන්නේ තිමන්නගේ ආයලාකි බොඩු ආයලාකේ මිහාර මේ වසීෆා නුලිබේ නැතේ මර කුඩු කුඩු මසාරේකේ මෙලෙන් ඉතින් කියන බැතිමන්න හදාන් නේද මිකාල හාලෙග්ග උලන් ජහොන් එහෙමීම ei midenne vihe nafsaani gotum miyanna masaleki ten midani woluga sawun dannawadam beenum mani awun kurin wahaka feshir denne vihe huriha kamen abadu eggutaka nonnane ingeto heo gotaka fahu gos gotaka fahu heo gotam mikala gotaka mi tosheri dule miti battam wegen duniye midani
by fahara agun menna mikala war bodeti kantataka eva dimave ege sawbun agun men tere guri bay nedeve kantatan islah kuruma fursate balive ehme wa nafsaanee dulhaheyo kan agun men tere kudavegen dairu ekan demehittu mattaka agun men oti hama ummida ekiga Allah subhanahu wa taala rahmatan edigen dua kuruma mikala kan kamuge mikala gotaka agun men demitibu Sheikh men kama mi covid naware araigathumathaka wahaka dakkam dairuga dekam Sheikh wahaka fulges demes faha kurevi hama mi almenna visama adawtan eba libe munde komme duwahaka saw iskade rakum miyani adada mi huna bali jehunu kamuge mawdumate libe munde ege itura mesama Sheikh ti faha kure fadan tafat eke goggotum mikamuge asaru hama eba kure eke mi huna wazifa gellun kamuge vi namaves nuniyam viafari kura asaru tabbi sadi hekin goggotum names हम कॉमेस भी है कि कॉमेस को तक कम के असर एब कुरमुंदे कम के तहम्मल कॉमेस को तक एब कुरंगे बच्चे है और हम इतना मेरा सवाल है कि अड़ो में मिकम अरागत में वाह के तक कम दायरुग में कम को अरागत मट्टा एम बोडो कम कुरेन बय कि नूने एम मुहिम दवरे अदा कुरान एब्बे का वाणद तो एत कम तहम्मल कुरा मी हूं या अमल कुरा गोते ए गोत मी कोविड नवारा कंत को सलाम मट्टा मिकम तहम्मल कुरमुंदा मी हूं समाल कंदे इंजन कंत तक की को बातो आदे ರಂಗಳು ವಾಹಕ ತಿದಾಳು ಇದೆಮ್ಮೆತಿ ಸುವಾಲಕ್ ವಿದಾಳು ಜಾಮ್ ಏಕನ್ ತಹಮ್ಮುಲ್ ಕುರಮುಂದ ಮೀಹುಂಗ ವಾಹಕ ತಿದುತಿದ ದನ್ನವಣಿ ವಿಯ ಹಗೀಗತ ದನ್ನವಣಿ ವಿಯ ಅಗುಣ್ ಮೆನ್ನ ಮಿಯದು ದುನಿ ಜಿಫಾ ಮಿವ ಕೋವಿಡ್ ನವಾರಾಗ ಗಾಯಗಣಕಂ ಎಮ್ಮೆಂ ಹೆ ತಹಮ್ಮುಲ್ ಎಬ ಕುರೆ ಫಹರಿಗ್ಗ ಮಿಯಾನೆ ಮಾಹಿರ್ಗೆ ಸುವಾಲುಗ ಮುರಾದು ಕುರಬಣಿ ಮಾಣ ಕುರಬಣಿ ಬಲಿ ಜಹುಣು ಮೀಹುಂ ಕಮ ವೆದಾನೆ ಹಿಂಗೇತ ರಂಗಳು ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡ ಎ ಬಲಿ ತಹಮ್ಮದ್ ಕುರಾ ಮೀಹುನ್ನ ಕಿಯೇ ಏಕಮಕು ಮೀ ವಿಸ್ನಾಲವ್ವ ಮೀ ಬಲಿ ಫೆತುರಿಗೆಂದ ಸರ್ಕಾರಿಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಇಸ್ ಫರಾಯತ್ ಎಮೀಹುನ್ ತಹಮ್ಮದ್ ನುಕುರಾಣತ ಕುರಾಣದತ್ತು ಎಮೀಹುನ್ ಕೆ ಫಿಕುರ್ ವರ ಬೊಡುವಾಣೆ ವಿಷ್ಣು ಗೆಂಗುಳಂಜಿ ಹೇ ದಾಯರ ಅಥವಾ ಫುಳಾವಾಣೆ එක ඉංගොඩන්නවානේ ඒතෝ හැම එකි ෆරාතන් දෙවන හොස්පෑන්තක මිකාල කංකම කම්බොඩුන්ගේ බොයික එහෙම වීම ඉෆරාත් එකම අරුණු දෙකෙන් හැම මේ කොම්මෙ ගවමෙක් ගාවස් කොම්මෙන් දිව රාජ්‍යගේ නෝ ඒ ගවමෙක්ගේ වෙරින් ખાસ ගොතක මිසාලක මිකාල කම විජ්‍ය සිහි දායරා ඉක්තිසාදී දායරා আদি අමන් අමාංකම මගුමති බෙලෙහෙට්ටුමා මිකංකම් මේ හදා ගානොන්තක ගවායත තම්ෆිස් කුරුමුග දායරා මේ එම්ෙන්න කිය සගීගතුග වර බොඩති කම්බොඩුන්තකේ ඔන්න බයි ඒ එමිහුන්ගේ එබොයි බාලි නුජහුණු කමගාවෙස් මස්ඌලියතෝ කම්බොඩු මස්ඌලිය තරංගලන් එබ උෆ්ලේතෝ නොතනොන්තෝ ඒ කම්බොඩුන් එබයි හම එයා එකීග අවුල්මෙතරෙන් ડોක්ටරන් ගේත ડોක්ටරන් නකි හගීගතුග වර බොඩ කම්බොඩු ආබයි ගේත එමිහුන් වර බොඩ විස්නන් එබ ජෙහෙ බලි මිහක මි දෙවෙනි එමරංගල බේස්තෝ දෙන් හම එහෙම්මේ මි ගවායදුන් වගතුම් වගත බලමුන් ගෙන්දන් එබජේ චනෝඩ් කර ගෙන්දන් ජී නරුහුන් ඒතරේ හිමනේ අවුන් කුරින් විවාහ ෆෙෂියර් දෙන්නේ විහෙන් ලැබ් ටෙක්නිෂියන් මෙසින්ගේ තෝ හම එමිහුන් ඒ හදා ටෙස්ට් උග පොසිටිව් වුමා නෙගටිව් වුමා හර නසිවුමා ෆස්සිවුමා දී හිතබස් බේරම කරනත් එකංකමුග ගෝහෙන් හෙදිජිකම් වනි වියවාන කියන තුන් ඒ වර කම්බොඩු උන්තක මිරින් ඒතෝ වකින් ખાસ කො මිකහල බලිමඩු කමෙක්ග ජිහි දායරගේ මිහුන්න කී හම මීග තෙරේග තිවිදාවල විහෙන් මිකංකම් තහම්මුල් කුරමුන්දාබේ මේ තක්ලීෆ්ත තහම්මුල් කුරමුන්දාබේ හම එහෙම්මෙ එම්මෙ කම්බොඩු නුවානකමන් අවගොන් මෙන් හීකුරා මිහොන්නකි මීන් එව්වෙස් කමෙ මස්ඌලියතෙන් නෙම්මිහු මිසාලක ගේග්ගා නම එව්වෙස් පයි ජීෆන එම්මිහෙ එමිහොන්න මුසාරවෙස් සමයන් එබලිබුන්දේ හෙනවස් එමිහුන් වෙස් කම්බොඩු වානගේතෝ ඒක තෙරේ මිසාලක බදුමා හිංග අවගොන් මෙන් මිහාර මිතිබෙනී වර්ගින රජසුග අධිවෙස් සම ගේතෝ මේ ජමාතුග නමාද දියුමුග හොරස්තකින් එලෙෆ ඒ හගීගතුග මුස්ලිමුන් නවීති වර බොඩු කම්බොඩුමේ අවුල් මේ උම්මීද් මිකුරණී මුලින් මිකම සලාම විහම ෆසේහ මිස්කිතන් අරා නමාදුකෝ කාරි තිවිග නමාදු කුරුමුග ෆුර්සස් ලිමේන දුහක කම්බොඩු මෙන් ගේතෝ ඉවස් එහෙ මිදෙන්නේ විහි මි හොරි හැම වෙස්සම වර බොඩන් හම කම්බොඩු වාන සමාල් කන්දෙන් ජීනේ දෙන් දෙමෙතිදාලි ෆදාන් බලි තහම්මුල් කුරා මිහුන්නකි ෆදාන් බලි නුජිහේ මිහුම සමාල් කන්දෙන් ජීනේ කොන්කම කතේ මෙන් සමාල් කන්දෙන් ජීනේ අරක්කා තෙරිකම බලි ජිහේ මිහුන්ගේ මින්වර මච්චද්දිය වරක මුලි මුජ්තමාන් අන්න නුරක්කා බොඩුවේ හෙන්නතෝ
එහෙමීම බලි ජෙහුණු මීහොන්නකේ හැම දාදී එවරක බලි නුජිහේ මිහුම සමාල්කන් දෙන්නේ ඒක මිහුම සමාල්කන් දෙන්නේ ජෙහෙනි රක්කාතිරිකම විෆියල්තක අවුනේ රාජ්‍යයෙන් හැම වර රංගලකම් එකම් කුරුමුන් ගෙන්දනි දුනියේක සිහත් ජමාතුන් එබොයින් එහෙන් තවරීෆ් ගවස් විදාලු එහෙම එහෙම වියස් අවුන්නේ ෆර්දු එව ජෙහෙ වර රංගල මිකමුග කියමන් ගන්න කියමන් තෙරිවා බයි ෆහරන් අවුන්නේ එංගේ අවුන්මගේ බයි රයිතුම් බහින් නාහයි බුණාඩ ඉවේ ඒගත් කස් අඩුව හම්බේනවා කෙන්නම් එහෙම ගාදුරුකම මාස්ක යොළුමා අයිද්දෝමා මිකාල කංකමුග අගුන්මේ වරබොඩ සමාල්කන් දෙන් ජෙහෙන දෙන් මියදුග මවදුව අගුන්මේ ගුළුවාලාගෙන සමාල්කන් දේවාහක ගින්නකම වනීවිය හගීගතුග නෆ්සානී කන්තත්තක ඉජ්තිමායි කන්තක බලායිරුග ඉබ්බය කණබේකන් එහි තෙරිවුමා හාලහුවාල් බලාලුමා එකහල කන්තකන් අවුන්මේ සමාල්කන් දෙන් ජෙහෙන නෆ්සානී ගතුන් අවුන් කුරිමස් ඉෂාරෙ කොල්ලි ෆදන් අවුන්මෙන් නකි අමිල්ලෙන් උපදිකින් ආබයන්නු අවුන්මෙන් තිරේ කොම මීහකි මි වුජූදුග වකොම එච්චකි එච්චින් උපෙද්දෙවි හාලිග කුවාච්චි එහෙම ඒ උපෙද්දි ෆරාත අවුන්මෙන් අර්දාස්වේ අවුන්මෙන් ගේග තිබිකම ගාවියස් නමාදුකො දුආකො කීරිස් කුර්ආන් කියවා adhi faafufseu man edi mikankamuga istighfarukum ulmaki ei emme muhimmukan takamuga won dekeni samalukan den jehe ei balli jassawani sallallahu subhanahu wa ta'ala adhi balin shifa devani sallallahu subhanahu wa ta'ala shayalmen ho nafsaanee dulhaheyo kamuge wahaka adhi ijuthimai dulhaheyo kamuge wahaka dakairuga feshmuga ma shayalmen nak ei ko baakam bayan ko devvi අනිතරනේ අවුම මිහාරු දිරියුළුමුගේ මි වට්ටපාලිය මියා බදල්තකා එකීග අවුමෙන් ආම්මු උසූලකුන් උලෙමුන් ඈ හුරිහාක්කම මිහිරි බදල්වෙෆ අවුමෙන්ගේ දිරියුළුමුගේ හැම කොම්මකම වෙස් මියදු මෙවැනි බදල්වෙෆ ආ ගොතකන් උලෙන් ජෙහිම මෙවැනි අවුම මිහාරු මි කියනී වෙස් නියු නෝමල් ගේ අවුමෙන් මි උලෙනී වෙස් මි ගොතන් අවුමෙන්ගේ මි දිරියුළුම බදල්තකෙන් අවුමුගේ සබබුන් නෆ්සානී ගොතුන් nafsaanee dulhaheyo kama mi kura asarta ki ko bato ade mi hagigatuga awun menge komme mi hakabes ngeto mi badaltaka behegatun iya guligi anna badaltakin ebadi ngeto shaken negatuga mihunge nafsaane dulhaheyo kan mikamuga sobun kurin eggatavure ehen gotaka badaluwegin gosfawane ngeto ei dirulmuga wattafaliyen miya badaluwe natijaka agun men me dekeni ekam me egen dani bayem mihunna agun kun shar kolfadan bali jehun ngeto ege sobun e mihaku duniya duko fikama wani wiya e annani guli fahuri etakkame agun balma hinga view ga ekam misala makunu wa farafon neruge ege medum fishing ek dimala e buhure hennonto ege view ga folawing gosse misalaka mege sawo mihaku niyawi ehem mijkamani ege sobun war gina kantattake ituru wegen daane fishigen daane ufidigen daane kambuluwontaken annan badutake annan misalaka emiha ei aila balahatta em ismiha kamani wiya idi muli ailage ma nar ngeta ehem mijkamani wiya war boditi kambulutake annane war boditi asartake annane faharigga midennevi gotan e wakiwegen da mihaki ei ena wakiwegen diungu sabun ailaya mali gelluntake nulgunu kamuga vies e libe hitama eki ei tahammul kuram fasihe kam kannuwana ga timage mihko kegen diu hama ehemme mi balama hingawa bali mihun bali tammatiga tibe iru emihun misalaka hitan arane timanna misalaka mihin onnan jehunima musare miyanna badala wi far kurami ek wejje enage intizam taka miyanna badala mi sabun adaha gina gellun tahaka kurmatlan ebe jehi ehin kam mani wiya ege sabun war bodet asartake hitak kuramun daane adi ha mehme mihege gatimage mihumes ege kolim meden nufeni mihen digula daakama bani wiya has kamen annan awun menna boda mi has kama kambuduma medori mi wani kuriyam ettaga kanta waane goten neengi ehen digula kamedda kawani wi e mikama guligen mihunge wazifa tak gellun kurin awone ishara kolli fadan ei warabodu kambodu me annana kame libe amdani ge maccan horiha zaruri beenutake awun me fuddani
hama ehemme agun menge warbodu kambudumakan adi hanname sarkarun agun hitum warbodu yagin kame devvi daturu faturu rajyen beera kurumuge kantata gaaganda kan hottumakan ama divi rajyi banda jihidane bawe ngeta adi fasa hottas medennevi echen ulbinya henanwan Allah subhanahu wa taala ge rahyo rahmatum adi agun menge rajyege kama be faratahoge hiwage masakkatum miyada hame ehenne noi agun menne beenuma hori asamane ennas mi kambodun unnane mige sobun agun menge nafsaanee dulhaheyo kaba hama asartake koffa hunnane quran ngeta ehmima midenne wihen ekahala nafsaanee asartake kuriru agun hitangara kamboduma hasuma bay faharam nidinasken uluma miya ekiga hama mi balige sobun kommes warigge hew asartake ves koffi eves sama agun men hitum mikal program ege dakkalenje hewa hake hew asare midanna wani kurin agun midenne wihen iqtisadi tadumadu kame balimadu kame mi ai ehmima iqtisadu kuran agun menna daswejje libe minwarum fuddalan agun menna daswejje wara gina gebe sita hoga harat kudukurumuge visnun gengunukan agun menna hame sehuri engifa e warangolkam ha mehemme agun menna ki muslimun kam gawati ammu gotegga saftahir bay ngeta saftahir bay fasogot agun menna namaz kuram ein kome farak agun menge berufusha eterfu saftahir wegen ebade ehennames mi balimadu kama guligen agun menge sihi diriulhun adi ituru saftahir kamaka rakatiri kamaka atuch hama miya eki agun menna ki hama mi wara rangala kembuimo kanta hama kuriye gendabe divihinna kingeta ha nikamati fagiru beenun duniyege nisbatu ekamak sihi dairatakun agun menna irshad devvi sihata fada hori kiyontak kiyoma ehme me libiye mimarakum ekamavis agun menna badaltakin atuch agun hitum mi covid naware guligen hew badaltake vis agun menge mi dirulma ngeto emmima agun hitum ekahala hew badalta ademe hittuma ki ei mifat program ege agun men iltimas kalla hewwa kame sihi kantaka iqtisoda israf nukuruma ngeto mikan kama ki ham agun men war bodan hama mifat program teren ham lobetara yituna iltimas kallan beenuma kame ade mehaptaga Islami Dhiriulhun program ga algo men wahaka dakkom me gendani covid nawaran araigathumathaka ijtimai adhi nafsaanee dulhaheyo kamuge muhimmukan gule gotun aw meraz kira program ga kuriyan huri bataga tere ga me mawduwa ga tere inte befona beenu tere mawdumat e geneste to mase kormun gendana aw men kuriyan huri bataga dani ishtihar ga kuda gotu kolak fahuga ade sefaru mihaptaga Islami Dhiriulhun program ang emha belun terena marhaba danna awme mihaptaga Islami Dhiriulhun program ga wahaka dakkom me gendani covid nawaran araigathumathaka ijtimai adhi nafsaanee dulhaheyo kamuge muhimmukan gule gotu Sheikh alme hama mi hisaban ayuru ga me mawduge teren ijtimai adhi nafsaanee dulhaheyo kamuge wahaka dekkeje hasagote galumenna mi furatam mi badalewuni ei koba kama adi egisa malumenna mi kurani konkal asaru taketto alama hitarani mi deba ade ijtimai ade nafsaanee dulhaheyo kan demehettu mattaka mi fada halategga alama ekan demehettu mattaka alama kuran jehena kantatta ki koba baave ade shakke visne gotuga awul menge wahakaga bayan kure vijje ekan awul men terek demi ebo ikka ijtimai dulhaheyo kame seboy nafsaanee dulhaheyo kame seboy mihin denne vies madu afradunna madu bayaka mikan kamuga nikametikan as fawan inget ennames jumla gotegga bala eruga agul men terege ede kantan demi eboyin ei hama wara gina bayge masakka visek terege eba himene nafsaanee gotun hitirkan for kodde counselorna hitirkan for kodde doctorna naruhunna mi hori haamenge hitirkama aki den ekkamaka hama mi dandiwolga sawon dannawadan beenu mani kurin wetaga demves evvis kame abadu egotaka nonnane badaltakin annane evvis mihaka ekamuge yagin kame vis nulivene dem misalaka timanna me mase kofiya nafsaanee ijtimai sihi adi horiha kame barabaran onnane ingeta
ehnames ekan agun mennan hasil wamin waraka hasil kurve min waraka damahattan masake kurmaki e shakenne gotuga agun kuren jehena kam eta agun kurin ishare kolli wahakiya dairuga kirt qur'anuga Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurwa fonna mai matveri basfule fa inna ma'al usri yusra komme undagulaka fahu hewkamen annane kamen eta ehmiyema ekan agun men abadus kabul kuren jehen agun men rangalu kantata damahatta wahaka dakkairuwes den rangalu gotuga demi tibana kas kulliyaka dera gotem mediverivi ek maane ki den kiha dere hemi vigo ingeta egota komme visumen no Allah subhanahu wa ta'ala agun menna niyomet devwani wes adi mi balimadu kama hitamaya kamboduma birwiri kama mikankan mi devwani wes kurmat korwanes imtihan korwamutaka e dehalatu gaves agun men Allah shukuru werwa baygotuga tibeto Allah subhanahu wa ta'ala wallawa odigatumataka ehmvim e dehalatu gaves agun tibenje heyani miden mevihen ikahalagotakan eta den mi shakenne agun men balalama hinga agun menge teriya mi dimavi mi sihi bodu karisaga hagigatuga waragina bayge masakkatu ailaegge afradunna sihi dairage befunna sarkaruge eki femeruge befunna kuri masakkatege sabun agun men teriga agun mi denne vigota mikankan demehitti famiyoti ehinkam waniviya den kuriyun ettanugaves agun men eba jehe ekankan demehettu mattaka amalu mi kuri gotuga matiga tibe eta wargin far dimawa masale kame goswima ekame rangal kurmattaka gina fiyolatakin alafa ekan hamekan eluma ekige den kurin eli rakkatirkum fiyolata dukullaga dimawa e insani tabiatu hunna kamen eta bara boda dimawa kamen ei ehennames agun men ehen kantan nukuramato misalaka balma hinga agun men mikhala kadisa dima wima agun men sihi kantataka sihi adataka kem buima saftairu kama adi e huriha kamege macca agun men ki muslimun mu'minun kama watiwe Allah alukan kuruma dua kuruma agun men fa fusewman eduma mikan kama wara bodati hew badaltaki genes fim adi agun men teregi nafsaanee ijuthimai sihhi iqtisadi dulhaheyo kam mi demiyoti mi gotan agun men baaveri wegin emme mikuri masakkatu sababu ehmima mikan misalaka balimadukan agun men teren filan diye kamuga vies adi sama ekan kan damahattam beenu waane ehmima ekan kamuge matiga ham e gota agun men ebe jehe ekan kan damahattam ehennoni viya anaka sama balimadukamen adi netas agun me hingadane mi sihhi adi ijtimai nuni viya nafsaanee dulhaheyo kan neb bayge teriyen agun me ekala bayka wegen hingadan ehmvima mi abadwe sama mi agun balamvi dari mam fang halu balang ebeje awatterin emihun awatterin halu balang ebeje ma wege me islam dinuga warabboda baruluwa bakamen e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ebe awatterina behegotum hadis korwafa ma zala jibril yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarrisuhu jibril alayhi salam Allah amru fula wadagin kirit rasulaya awatteriya awatterina behegotum wasiye korom emihunna kantata rangala koddevuma wasiye korom wadanne minwarum hifu kurevime mi awatteriya ki wartvedi ka vesvedane mane ki eha vesmen ehmi magun men awatterin halus balan ebeje hama ehemme gatimag men hal balan ebeje jumla gotigga emmen hal balan ebeje ehmi me ekhala gotaka agun men kanta korami jehen den hama ehemme nafsaanee kantatakigga bayak mihon mihen dairu agun menna adi mi phonum baddal vies magmatin baddal vies hintum vela rituko wahaka dakaluma kise warbodu ufalelli bene kame phonu wahaka dakawra sam hala huwala hala ekhala gotaka kanta kurma ki ei wara muhimmukan den agun men muslimun kama watiwe Allah subhanahu wa ta'ala kirit qur'anu warbodan irshad wa fawa kamen ei
mihen dimawa komme kamegga ketterikan iskurma ngeto ketterikan uge beeron hifuma e boy kirt qur'an wahi korwa fa mihen dimawa komme kamegga ista'inu bis sabri was salati tibaa mihen dimawa mikal musibat tahuga waagi ideshe Allah subhanahu wa ta'ala hazratun kekkogginna adi namadu takkaaymi kogge ngeto emekan kama ha war boda samal kan dinu man ha war war bodan ede kamenge Sheikh waag fulu government fahaga india kamem awmenna ma Allah subhanahu wa ta'ala deva fa verkamuge habari alonda hama Sheikh vidalwe devi mikal dati undagu halati galwomen hama komme undagu lakafuga hiyo kame waanakamuge ufaveri habaru almenna hama libigen dane hin hama jom adege turun demme hama Sheikh ni malum istifaha kore fada mifada haletta uga ketteruma islam deenuga barolu wa hami wani and hum alumen muslimun kama vitive alumen komme halega komme wagute gavesmi balam mi jehni islam deenuga mi halatuga amal kuram yonnani kihenetto de hum sheikh komme sarka hum program ge terege daira ta kali alu wala wal de ba fenna misalun hum itarane tafsil gote musibat ga wagutuga amal kurma islam deenuga mi kandalu wa fonna goitta kinu nangwa fa goitta ki ko bato adi hagigatuga awun menge ma deenuga warab boda barolu wa kame awun men Allah de tiriga dekege qabul kuraga aqida warugata kurngeta ege terega mi kurin awun ishare kulli fadan qabul kuran e bajehe musibataki Allah ga rahmata ni'mata e hayatuge baykamuga vi fadan musibataki yusam hayatuge baakula baykama eya nule duniyege bismihe kule fenne balma hinga we mema mi honnaki kombayto Allahu ga rasulun Allahu ga nabi Allahu ga maguga kushevves nuko duniyege insan ehennames emi honnames Allah subhanahu wa ta'ala imtihan kuremataka musiba jesse ehem wima mi agun men mi samal kan dein jehe ekkamaki mikan handanu beetu ballawala wasur ni suratul ankabutuge devana adi timwana ayatuge tere wahi kurwani ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun mistakun timannamen Allahan iman vejjame bunima nota iman wima den emi honna duniyege mikal evs musibati evs dati undugu kame nujassava Allah subhanahu wa ta'ala den hama du kollawani kame hikuriji ehne nuwan ehne nune kamati mi kiris qur'anu Allah kalam fulo wahi kura bas fulanget den wahi kurawani wa laqad fatanna alladhina min qablihim neta migi kurimis duniyati man raskalang fono insanu imtihan kurevin neta fala ya'lamanna Allah alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin mi imtihan mi kurawani covid naware kama bias adi kolera kama bias ne shigilla kama bias adi tadmadu kame balimadu kame henkala kama bias mi fonu wani awun menge tereng dehalatu gaves hewhalu gaves adi nikameti dati halu gaves Allah wadgin wa kan qabul ko Allah ge minwar fulkam mi qabul ko tedweri gotuga tibeni kombayto bellewmash Allah denodgin wa ehennamas ekalang agun menna mikala halate medweri kurevima nuni timannayaki mi taqwa veriyeki timannayaki mi hewlafami ki buna mi hayakashe sabitan nokoddeven misalakan agun men bone olen mi mastuwachen nues neg gawmegga mi hako diri ulefati manna mastuwachi beenon men nukurme bunima adi netta ena ki ki ha taqwa veri kame enge kashe to ehn to wani ehn to ekam wani hama ehemme mi ehen evves faafe kurmuge fursate nues libe mi hako manna wakkame ves nukurme zine ves nukurme ehem bunyaka sadi enage taqwa veri kame ekunne gen ehnnno enayan ekankan kurmuge fursat libime libi fotas ekan du kolli madden sawaba dharma miyoti onna nengeto mi arshigi yawe kan libe mi hunge wahaka anna eruga nikala misale jaswaf hasaba nasabu gotun mati darjage tanavas anhenaku firihenaka dawat dinima
Allah deke birun ekan ena dukollah kamani wiya Allah tanas rahmat qiyamah du ena liben ehmi ei misalun awun me benge ekai kaman ehmi ma awun menge mi musibatu wagutuga amal kurma bodami baru arni emi furtama hama taqwa verikan Allah wodigam wa kan qabul kurma hama ehemme kirt qur'anuga eben angawafa agun menna mi jehe dati kamaki ei hagigatuga ege fahatuga oti rangalu kamekkan noba kamekkan agun menna kan nenge ngeta hikmatin agun menna kan nenge ei qur'an be wahi kro wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum tiba mihun kamaka inkar ko dekolu hada ekama deeteri garangalin none mehem kan dimavun bunikamuga vies Allah subhanahu wa ta'ala ege lawaf vedane rangalu kame ha mehime wasa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum adi tiba mihun ekame medwerume ekame livma lobi kura kantan tiba minutu ka bodu luhur kam ka vedane get wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun Allah din odigman tiba min kan nege ehme agun menna mikal musibata jehe iru agun men tibin mi jeheni sida wegen wate dumawga mi bayi jehege marumaki eki hagigatu gaves agun men derwa mi kamenno derwa mi jeheni agun menna Allah gumawga tibe to notanuntu ikama agun balin jeheni ngeta hagigatu ga mi Allah subhanahu wa ta'ala ge kirt qur'anu ayataka ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sunnatun sabitu wa gotuga agun kunin ishare kolli fadan duniya gule emmen nabes musibatan ha medwerwan hennames demmes ngeta kuriyum taagaves agun men mikhala kankamuga amalu kuren jehene gotaki kantak kuren jehene gotaki ketteri kama ekiga Allahu rahmatun ummidu kandanula adham ya ekiga duniya ge lawwa fawa sabab to hifagen demitibu demmes ngeta mi famme sa musibate Allah subhanahu wa ta'ala anu fonduwana kam yagin kakatoti yanata shalu me hama mifada dati undago waguttawga musibatuga halatuga war gina hama emme gina bunwe wahake ki ketteri washe medo program ge salu menna hama sheikh hama ketteri uma aw menna nasihati teriyati wada gannawani awna mitara suwaleki awunde no hama war gina faru hama gina mihna bunwe wahake noni hitan ufede suwale mi ketteri umga wahaka dakkati hama kame dimawa era hasakon dini ilmuwer midalwane ketteri washe kekkurima veena ke kulun duiwane hejje mihon war gina mihon ufadda suwale kige to idana hami war rewal wahakin hama hi ko fana mihon den hama kekkurima veena ke kulun hama duiwane hejje na kekkuri kas noane no he hitan ara kana toehen no maninget kirs qur'an Allah subhanahu wa ta'ala ebe wahi kro wafa awon kurim ishara kru huriha musibatak jassawane wahaka wahi kro wa fahumee onnani wabashshiris sabirin kikkura mihunnan ufaawirikamo khabar deshe awon metere mihun ufaawane to lui kamen naannanya musibata naannanut e ayatuke me onnani wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarati wabashshiris sabirin Allah me ngawne tiba mihunna timan raskalange musibat imtihan takurmat kurban nget ege terega biruverika covid nawar kala kame dimavim agun me war biru miti benget bay fahara binhelun e baade Allah subhanahu wa ta'ala ge rahmatun agun me rajyen adi bodati gellun takwa kala binhelumen akama tarih enge kanne ha mehimme banu ha hunu kangeto bay tanta gaska gahaje maru janawar tam maru mi hanafas kan as ngeto kiha kanta bodwanto ngeto ha mehimme mi mewa takaji nulibi maruwe ebde adi egi tura mi hunta maruwe gen ebde mi huriha kame meduveri kurwafa mi wahi kurwane ki kurashe erun teba mi hunu favori kamu khabare bote ngeta den e fahumi wahi kurwane Allah subhanahu wa ta'ala agun me amal kuren jehege den mi hunna ki mi ke kura mi hunna ki alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un musibat jihjikam waniya timanna men mi hagigatu duneyen ay Allah subhanahu wa ta'ala hazratun e kalam funoy beke imburi dan jihen se kalam hazrat shay em bunane menget em eggot kabes musibat jihe hinduga ke kurma ki e sababun heo natija nikunnan kamen menget
kirit qur'anuge wargin ayataka balalar balla badru hangrama badru hangramaage mi defaratun baari lashkar balairuga muslimunge awon hadam wagutun tinstek tira ege gaaganaka tinguna mushrikunga nuwastekum sarikannen eta ehennames mi itaga mi wagutaki muslimun ketterikama ekiga mushrikuna ala balairuga ma nikameti mi samanwes madu awon hadam wagutun de askannen gotin eta aran duwames dinha mehemme hangramaage mi hatiyaru semi hotugu madu tanwaskam mes kuda mushrikunnaki eduwas warues e hangrame hingirues bodu wifar gabila mi wifar gafila mi sham kare gos abai him saman hunat ekam kettiri unso wagati Allah subhanahu wa taala malaikatun funu wagin madadu emi hunna devi muslimun engeta e gufa emi hunna libun hangrame terega masrata diwan mi humarwes engeta kirit qur'an Allah subhanahu wa taala wahi kurwani bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tu min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al malaikati musawwimin tibamihun ki kufiwiya ngeta Allah subhanahu wa taala mi wahi kurwani fashas malaikatu Allah subhanahu wa taala fonuwagin badur hangramaga muslimunge kola ekalaage ehi teri udigena ehim vijjikam waniwiya duniya matiga skikkurima Allah subhanahu wa taala eba ufaverikan libene gottam medwer korba ngeta malaiktunki awun menna fenna bena badur hangrama hingiure vesmihe kannege etanuga malaikatun Allah subhanahu wa taala fonuwa muslimun nasr devumuga kantateki hinkam ngeta qur'anu biwa hatim awun men mengene ham ehim men wada nawane mi toluta jalutuge mi demedugi hangrama ngeta etanugas wagataki ingwada nawan kuri koluga Allah subhanahu wa taala engiwata kanta nokurmuga sobum muslim lashkar warabbuda balikashmi den emi hangagandaka hangramaga madanu filan da nimmi ennames madu bayaku boni hingashi kekkurama kekkuggen awun men hangram kofika mani wiya migi kurimi sebotte ketterikam oso Allah subhanahu wa taala nasul debba ingeta ita meyonnani kam min fiyatin qalilatin ghalabat fiyatan kaseeratan biiznillah wallahu ma'as sabirin bodeti kita lashkar to balivigin di madu bay gamati Allah hodge mani ketirina kige emme kekkurma ki duniya matiga sama rangal gattame devraka na ade mi haftaage islami dirun program ka algo me wahake dakkaw mi gendani ijtimai adi nafsaanee dulhaheyo kamuge muhimmukan gule gotum covid nawaran araigathumathaka halatuga ade algo me irad kura program ga kuriyan hori baatawge stiebe phone me mawduge teren beenun ter mawlumat ay genestwe to masay kuramun gendana enna mes kuriyan hori baata algo me dani istiharuge kuda awut kola kaffahuga ade sefaru mi haftaage islami dirun program emme ha belun terena marhaba dannawan algome mi haftaage islami dirun program ga wahake dakkom mi gendani covid nawaran araigathumathaka ijtimai adi nafsaanee dulhaheyo kamuge muhimmukan gule gotum ade algome program ga miha hisaban iruga ama shehoti abe phone mi mawduge teren beenun ter mawlumat taken hissa kurawwafi hasagotege ijtimai dulhaheyo kama nafsaanee dulhaheyo kamaki koba kama adi mi hadatu ga algome ede kanta salama kurmattaka dalomge ijtimai dulhaheyo kama adi nafsaanee dulhaheyo karakater kurmattaka qur'an kantattaka gule gotum hasagotege deeni nazaraku tebe phone beenun ter mawlumat taken hissa kurawwafi ade algome ham mi shawame dulo ijtimai dulhaheyo sikhategge wahake dakkam dair covid nawaran araigathumathaka wahake dakkam dairuga mifada musibategge wahake dakkam dairuga wara ginafahar algumenna ha mihun ufadda suwale mifada musibatan algumenna mi kurimati wani ki vegen hejje ebbeke ha bune mi waki bayeku kura amaltege sabun kurimati wa kameke mi kamake shawki geta vidalanu kam kandeligin algumennaka misalaka mihin anna viskamaka behe gotum waki bayege amaltaga sabunne ehen bunun eha rangalenno ingeta eha rangalenno ei bayfaran ebehori kirt qur'anu ayataka balairuwes hama Allah subhanahu wa taala agun men imtihan kuremo gotum musibat hama jassava ingeta imtihan ingwada annawane imtihan annani kiye waki mi schoolaka belias collegeka belias basnaha nilfaq dinna ekanito non datta imtihan annane emmenno singeta
imtihan miyane hagiyatuge emihunge dunyawi adi ukhrawi hayai iru barabbare macca taraki kurewumattaka emihunna sawaba daruma dewumattaka fahrigami bay mihunna gabulus nakure dana wahake kannege timanne men kommehen tikahal imtihan beermen nune musibataka mihum maruma hagiyatuga awunda visnini ham ekhala gotakangete Allah subhanahu wa ta'ala agun menna mikurimat kurwa imtihan tahaki agun menge faaf sewma agun menna kurwe bay kufaaf to kafara gota anna kameki ei ekhala baur wahagata qur'ana man nabiy sallallahu alaihi wasallam sunnatu ge bhurias ehema jumla gotiga balairuga komme mikhala kam vidimawani agun menna kurwe faaf takige sawune ehem dannawa kan agun neti එහෙන් වියස් මේ වබාත මිසාලක කුරි zamanuga sama kirta rasulullah zamanuga sebure asa ege kurim sama babatan asa sebure ege fam sama babatan evadi mi kirta rasulullah ge amikamalon as-sayyida aisha radhiyallahu anha rasulullah sallallahu alaihi wasallam arihan suwal par sa'altu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani taun bayyabi taun ki ei kuri zamanuga sama na bayyi mikhala wabaange toy resma miken ya plague ngeta plague ki mikhala gotaka hama anna margina bayga macha fetrigenda wabata kyana fa akhbarani rasulullah sallallahu alaihi wasallam timan kamana vidal divi kiya divi khabar divi annahu kana azaban yab'asuhu Allah ala man yasha ikal baykama ki Allah subhanahu wa ta'ala idud ganna bayka azabi kutugas fanuwa kamaki e vedane hama nukiyamanteri mihun gotu misalaka badma hinga wakirtu rasulullah sallallahu alaihi wasallam zamanu kurin Allah fanu ve nabiyinge gawm toga nukiyamanteri kam waram machediyat misalaka lut ke fan qawmi ya azabinge ngeta shakkenen azabinge hama ehemme mi din hadis kurwani fajalahu Allah rahmatan lil mu'minin ehennamas ekala mi taun kala wabayaki ei mu'minunna rahmatike ngeta ei mu'minan rahmatake ehim wima din hadis kurwani ikhalakame dimawima awul me kantak kuran jehe goy hadis kurwani falaysa min abdin yaqa taun bal misalaka mihege jihjikam wani wiya fayam kusu fi baladihi din ena ehur rashig hunnam ingeta mane ki tan filan damwe kino jehuni nge feturni ei hama quarantine usul mihar sawun me kanta mikurage lockdown geto hamai sabiran kettirikam aki kala kurin mi program de kiyo to kettirwa wa ngeto ya'lam annahu lan yusibahu illa ma kataba Allah lahu ena gabul kurin jehene Allah subhanahu wa ta'ala minwar kurwa fawa kam menu jehene ka maruyas adi mi ebalin salame yes degot ki sallallahu minwar for agun menge iman kam er rukun toy minwar iman illa kana lahu mislu ajri shahid mi ngeto mi duniya matiga mi khabar mi libuni kon kam khabaretto ikhala kamegga ketterikama ekiga mi haku hure ena maruyas ngeto shahid wa mi higge sawaba dharma ebali be ngeto shahidun dharma ngoda no ngeto Allah subhanahu wa ta'ala mi duniya mati tibba sur libena kamu faveri kamu khabar devi bek shahidun ehmem egot ka saun men kambodwa ka hagigatu nujihe mikhala kam dima wairuga mi kam mi annani kommehen kuverinnato faferinnato ekamakannu den shakkenne awul men terega fafa nukuruma baaru elun ei awul men kuranjihe kam ei rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis fulig ebove fahishamal tanget fahishamal ta mihun duniyega badus kongule ehennama es ekamuga intiha daraja fahish gasmane ki ves kame ma macca gendiu kushikama vies gos kame vies wakiwara kabbore bodan ekan gos ko nubako ehem vijje ek mane ki fahish ngeta ma macca kantata gendiuma kiya namen e fuhshaki eben hadisig rasulullah sallallahu alaihi wasallam awud menna hadis kurwa lam tazhar al fahisha fi qaumin qat حتى يولنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون
والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا فاحش كنتت زني كرما مكالا كنتت بيك مهم تري فتر إكان عامك في مثال مغمتي غاوس كوران إنجيتو مهار معنى كي غريب بكر جنوار ورس إنسان حال دهر ميداني إهين كما بنيوي إفدا غومي تريين الله سبحانه وتعالى طاون بالي نفنوا إفس غومي نتي إنجيتو أدي هم إهم إيجي ترون كورين إميهم تري نفاد فادو باليت ريهما تادوتاكا مكالا كنتتكي إميهم تري ألف فترين هنجادانه إهم بيما تدفله كوبرين بس عذاب ده ومتكا الله سبحانه وتعالى مكالا كنتت فاتروا وفنوا إهنما إسكم مهن لازم إنه إيكم مثالك كوفيد نواري كيمي أول منجي كوري كتكي صوبنون كوبرين صوبنون كوكرا بيج صوبن أشيكم كم واقعش إنجي تو أي دين أرغونو جمي كور جوابكي دين إتورن هما مي واه كورني معلومو كوري أرغون دنا معلوم بينو مني ميكالا مصيبة تكا ميكالا كنت تحكيمي دنيا هم أبدوس أن مندا كنت تكي ميجي كورين ميكالا بدتي مي وباته هوجا ما جينا ميهن تام مارو سيبوتة نسبتهم إجوما كبالر بيجوم تك إنجيتو إنما إس ميود دنيا ميوتي دتو كورما فاتور وريكما ورا بودا فلا إيج صوبن أول منجي مولي دنيا ميهن أن باباتا فاتور جينا بعد إيه ميما بسنا ودانا ميكما كي ميكما جصوبن مليبونا إبرت مليبونا درست هندانو جبهتو ميكالا كم الدماغ ما إكيجا ألنجيه فيولتا هندانو جبهتو إمي muhimmukan أول منكي مسلمون كموجا وايروجا عمل كرنيه هنقطكي adhi hame ekani sihi kanta takinu ingeto iya ekiga Allah subhanahu wa ta'ala hazrata kuttambe faafa fusiyuma edi dua ko namaz kurma istighfar kurma nikankan iskoni jehen ingeto ei hiyat qur'anu ge angwa nuhu ge faanu ge wahake dairon nangeto faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا نحن كفان قوم يهون كنت تدماوي مكلك فان الله أمرهم ينقوني أقول مدن نبيه الله ما يبودنا توبة بان يتو إهم ميما فهرق هيودان أقول من نكوشن نكروي فافن نكروي إنما أقول من إمن نكيس أبدو السماء فاف كرما كرما محلو قتيبي باي إهم ميكالا كم وباي الدماء وقتوغا أقول من إسكان دينجي هيني الله ما يمرديهم إيا إكيغا سبب توقيف ما إكيغا وسيلة بينا كوغين كما بي فراتكو أنغوا إنغون تككيا منغانيجين ريتكو ميكال ديرول में अशा वालों में प्रोग्राम बाहर बैठा के हम ते दे मालूमात टका और बड़ा शुक्र धन्यवाद तो आदलो में मिहप्ता के इस्लामी दिरुन प्रोग्राम का वाह कमी दक्काली कोविड नवारें araigathumathaka इजुथimai adhi nafsaanee dulhaheyo kamuge muhimmukan gulegotu adalo men हम प्रोग्राम के तेरेगा शेहो ते बेफोना दीनी नजर को हासगोतिक मिकम सदा मट्ट काळगो में गामल त बहट्ट में गोता गुलेगोतु बेनु तेर मालूमात के हिस्सा करेवी और उम्मीद करे नि प्रोग्राम की ते बेफोना बेनु तेरी मालूमात के लिबिगिन दिए प्रोग्राम का वीकम adalo men हम Fahumee abadus faha kura fada men mihar kurmeti fa balimadu kom salame umattaka kamuge farata konde va irshataka igota amal kuravva debe flon de terega bahatta wanji gaaduru kom bahatta umasha iskandeva bera nokume ule iruga mask eluma safta hirkom gotu vidalwe deva ginaginan addoma mikantattaka samal kandeva komme bera nokunnan jihwada gan nu menui bera nokutum vesvi has poda maduko gega tibema samal kandeva adirat kure ma Allah ge he rahme fala ki galu men nammi waba in salam ve irad kure ve alu men ham am mudiruluma warang awah deven program belleviti huriha be fonna ve shukr danno irad kure ve mian hafta ge Islamic Dhiriulhun mulin a program ka kiga a mawdu ka ki badal kolum go ummeeduga mi hafta ge Islamic Dhiriulhun program nimma lafa and wakelana program belleviti shukriya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh